te tato talo mato vi ia lava oilo mato to mal nei vai ngole tai au ile lo famulanga le lei o la o fio la e oile vi inga pale oile vi inga sili lava o e me uma mato to manatu iai ia la fai mele nei tai au ia fa mnianga le vi inga e fo ia to mau ia te oile vi inga uma o e la balea e la e le vi inga e pale le vi inga e ala ia Yesu Keriso lo mato wale ima lo mato tu mo watu ia te oile o lava ia wala au le nei tai au no to whaftai uno lo taita inga whaina mato maua fo ile wha malolonga mau wha manuianga ia uso ina fo ile nei tai au ila upure le ia whaalongolongo whaftai mo me ai whaale nganga wala ulo wina le nei tai au ia wale a inga o le whātua tua wala au ia te ila to ilungu upenga te whailangi ia tu mau au whaamurianga ma ia le fia ma le ori ma tu sa uni le ia whasoa lau tala le leia lofa mai la ua fio anga le rei mai la ua fio i unge umai lowi inga ona o Yesu amene ma amene ia whatalo whatulu sua whamanu malolo tato wali o Yesu Keriso le ahingo le whātua tua ni ia le lii ele nei vai mo le tai au ia whamanu ia fo ile atua i lota pena tiu te mwhaiwa mga luenga i fo inisi i atu no i fafo le wataliu mai ngā luenga ia malo le ono sai malo le whātua toa malo fo ile le ngā lue ili nei po atoa ia whamanu ia atu le atua fo i whainga malonga nei tai au ia au le a fo i so teimi e moa mai ele tātou polo kalame ia vi ia le li polunga le beach ia pol farfenga luenga polunga le tavale ia talo sangatu mo le nganga famo lalo osi i faia sa umata matanga po sau ko mengi lunga le tavale a walo tavale ia ile anga le leo le tua ia o lo ilo wola lo lima lo wola ia awana i faia se ko mengi lunga le tavale ia walo tavale ia Haleluya ia sefe le lei mana ia lo halo le fale pele ko meni a weo o le fale mai mata ia ia le lei ila ngona ia te ai fa auta lo sai lunga le ala o fe abia ina ia tatu fa nau ia misi fo lo lava soifu ia nga le ia tu le tua e mon to fo le tatu por kala me le te au ai ngo fe ngai mole malanga le mole oti e pe fu sio mato ai nga io le vai aso aturi tuo io le a fatino ia nei vai aso io le aso nei o lo sauni tu ai foi mo le te wino si o mato tinao le kalesia ai anga le li fa tai lau talo wa anga me fa ma fananga ile ataimi mo le ataimi ia anga me fo le fa mai senga mo le si o fonga o le atua ia e mo mai ela ngona i tino mo tangi le ile te talo ale ai o le tu fa tai fai te talo ia whaatai fo i tatalo mo si o tatou malo a o ia i lunga o langa tutu o tasi maa Sofia fia pe o na whaamutaina le aso na nafi ia manu ia whai unga fo i alo atu whai unga le neiva i aso ma whaamanu ia ngā le atua aolo manu ia sa moa le tala le tau manu ia sa moa i whaamanu ia ngā le atua lo ia i le anga le leo le atua i teimi umalawa ia sa moa ia o le upo le atua Haleluya mo mele tanielo lomta upo sfumartas ia o lono fa upuna e todos furu todos tas todos lua so mana ia o lo mata ala haleluya tato wa ia tu fa mai Yesu awana i fa asese ina o to we setas taimi o tato ia taimi o tātou savalia pua ngā e tangata tau whaasese ma tangata tau whaabalea ia e whapena o le tala la le fia mole ia te o ia e mata ala aua ne i whaasese ina o tau e se tas e maa lia le tala le tau whaamatala nei tuspa ia o le tala i le malo e leni nei mta o pues moltasi o le tusia e tani elu ia whaamutala ina e tani elu le matautia o le anga me o le ata le o le antikeriso
O le ata leo le anga mai o le mano fe ai. Tu so se faata mai le i le malo e leni. Haleluia ma mena ia whaia i le nuku o le atua. Ia atua fo i ma le vai o nisi o le nuku o le atua ma le malo losi o nisi. O nisi ua vai le meta ua o le whao leo lenga tau whaase. Io e tau whaase. Muli ane ua to ia whaina ia ila atua. Ma le loto vai. Atoa ma le whaalongo i tā la tangata. Mana ia lo whaalongo i le fionga pa ia le atua. Ma lo le wha ma lo sio o ile anganga pa ia o le atua. So whai tau itu nei whai upu ia mai tolus fulu. Tolus. A wai alu atu le fua ki timo e te atu i ate ia. E ti ngā ina ilo na loto. Ona to e fo i mai i lea. E i ta atu fo i o ia i le whengainga pa ia. Na te whapea lava ona whai. Na te toe fo i mai ma whaasa walo na manatu. Ma whaasanga lo na manatu. I wala foa i le whengainga pa ia. Le tau ma i wala foa i le whengainga pa ia. Talo wha ropeta me le basina. Ia vi i le li ma lo le whaita talo. Ia ma lo fo i le usulu ni te au manu via lau tato iai. Fatala fo i a whaftaet fo i le usulu au auna sa ngalue mai le suke au kuso. Ia fui maono ia wal tatou pokala me amata fo ni tai au ma lo la whaftai sa lava komiti ile submit ile pule fo ia yo akara ia ile o se mea faingo fian fatino olona fatino. Hallelujah, praise God. Lo tu mai ate o fa manu yanga mo le loto mo lo humble yourself before God. O lo loto mo lo ele fainga humble ilu mo le to pe ale humble kanga. Pea ele ava i tangata. Pea ele wha maualalo fo i tangata. Whawhena ele wha maulalo i le atua even le a inga malo uso lo ko olua. No o mātua e ke le wha maulalo. Ni ia le atua. Ma whaftai mo le upu. Whaftai fo i toi wha manatu i ate i tātua. Tātou whaai unga e whai le atai ma le ataimi. Whaai unga ma le anganga pa ia e vi ia i le li. Ia me seia tātou whaai unga. Ia wha maulalo i lumo le atua i me se ia ma au mai e le nganga o le li i me se sili ma le taua. Ia as whaftai mo le whatalofa lo ropeta ni ia le li alo whato i le tamara ainga ma le ainga ia wha le tu. Le whapea mai o au foi. Oi le? O le whai upu leo te fia au mai o le whai upu le whapea. Tolu suman lua o le mta upu tasi o le tusi a tani edu. O anga sala i le whengainga e le anga i la tau ia te ia i whaole o lenga. A o le nuu o ua i loano la tau atua, la tau te whaamaro losi i mea te tele. O anga sala i le whengainga e le anga i la tau ia te ia i whaole o lenga. Ta manoa lea o Antioka Epifania. Antioka le wha Epifania lo na ingoa le tamaloa. Wha ingolo le ia Antioka. O le tama inifo le na oso ma inifo e whana wa ai e le malo e leni. E wha dictator. Tu se to wha tangata na fili ai ia. Na lato ta ia vaenga e wha ta ia il malo e leni. Uma atu alesana le sili. Ele iso natali e so o ma ia posisi. Ina te kawa ina ia. Ai tu la ima ilo tangata e to wha. Tangata la le ilunga i suria. Ua mawai atu is tangata sa ia i mua i suria o tai. Ai tu la ima ilo tama inifo le leta uma ia tuspa ia. Oso malita inifo e wha. Oka se matautia o le tangata. Ela i titi le tangata al matua matautia. Ioi. Tangata la le se ava tupele le la souta la noa tupea o talana tuspe pe fai tau mai e lua sulfitu e tau mai le lua sfu e tau mai tosu mon tolu lima. E matautia le tangata. O ia le atu so le ata le manufe ai le uanga e mai le o lo muli mai. A o lo na ata lea. Olona ata le o mea umai o mea umana le na praise God.
Haleluia. Whaatatia I leo langa. Haleluia. Oile, wheka mai ki rei. Praise God. Kais whukara la ua. Praise God. Hallelujah. So le whaila ko ua au koe o mai I o le whaila polkalam. Ia whamaruru atu le whaila. Ni ia le atua. Le lei malisisi le ese o le atua. Ua sauna I tangata e matautia lona taungu whai ia whaaleanga ia. Whaaleanga le nuku o le atua. Ua sauma I lunga I kupito, sauma I lalo I kupito nanu I lalo I kupito tau le taua. Manu malo le au le ingoa. E to e latu whaalua. Ai o mai ma le fua a le nuku le o ki timo po Cyprus, ku Peru, o tangata Roma. Mata le fua sa una o le fua Roma. Wa le malo lai pule Roma. Ai saulo o le fua mai na oka o le fua va. Oka o tangata tau e fias e lau le fua va ale. Wa te ile ingol, wa tu ele na te le sao e vato la si o mai le ai ia I le lunga samile e to e ta liu mai lo le ingoa. Ta liu mai loas, mata uli ala te mi mo sa lo e fa ole ole. Le upu le fa ole po le fa ole tangata e walu mo nga fōringa I file mua kama le lei I o wa se a koi ka ngaka pe a tangata fo alele fai pule fo alele te watu le tala ma le tala alwa koe ke fiu e whakarikari wale koe fo I bai awa pe kari ke lo fai pule te leo tangata e fai tala fa pena e oka le mangai oka la pe ke ko mengi kala me la ko ofisa wa lele a le ko oka le ka ngaka a fai nei tala tangata ia e brainwash I lo ko ngaka pa pena me tupu to malo le la to mo no winga fa lele te mi mo mua oka la le te mi la ina wa fali wa taia mo ko fa se e la ku malanga os fa inga le ko os fa ai ko pito aya e la kula le ua si o mai le ua si o mai e kupito le fuava e le fuava le akitimo por fuava a Roma ua le seme to e fai fo I mai loa mareita fo I mai loa afelo le nupa ia le la se to e fa lo mai fai tau to mana ia lo fa fonga mai fai tau atu men fai e tangata o au fo I la tau te au maia. La tau te whaaleanga ina le malu e malu ai. La tau te aveise ina fo I le taulanga fai pe koru kasi le fai koe tutasi tusi au. Atani e. O au fo I la tau te au maia. La tau te so te sau ilunga o le toros fulu. A waian watu le fua ki timo au ke ele a Roma. E tinga ina ailona loto ona to e foi mai lea. E ita atu foi o ia I le whengainga pa ia. Whengainga le ka whengainga pa ia, le whengainga le osima Israel nga o Israel o ia le whengainga pa ia. Na te whaapea lava ona whai, na te toi foi mai, ma whaasanga lona manatu ie wa la fua I le whengainga pa ia. Te le tangata Israel ua awhainga I kala pepelo na kakarea. Fata olea le matala. Te le te ofo I tala, inga le tala. Ai ia e matala. Te le whai atu o ile lotu o ile lotu atu. Ia e tilo I le atua, ia whailu a poloka lame malea nganga pa ia. Hallelujah. Langa whamaila utus pa ia. Outou ne I whaasese ina outou e se tasi. E ala na whaasese, you are out of Holy Spirit. Ele se nganga pa ia, ke ele fia ile nganga pa ia. Ele fia la ile nganga pa ia, ma e tele mana malama ile nganga pa ia, langa e tele Italia Yesu. E tele Italia Yesu, fai mali I ma whaolo ilo, e tele fia ia Yesu. Ele ai fo ila se ava no oi ile nganga pa ia. O lono vinga ele ai se mea tonu tau te whai.
tau te whaia mea ilo tātou malosi, ma tātou tau te talalu tātou malosi. Ai le o se ngaruenga lea lea nganga pai. Nea, whalongo I tangata I. Tangata o le whiangainga pa ia o le whiangainga ale atua malona nu o Israelu. A o ka ngaka ia ku whasawea ku vailua. Maua lo le kupe a. Maua lo le a. E alanga whai me umo le mga o le kupe, mga o le kangalaisa, mga o le kang whalau maka, mga o le kang suka a. Ai le o se poroka lame ale atua. Na al poka lame o le mga o au ia le kang suka. Io e whaase se e inu mafufau. Nea, afe mai lor ta maa loa le. Saurul tontuasi o au foi la tau te au mai. La tau te whaaleanga ina le malu malu e malu ai. O aua mai maraka malole a ko fo ia ma aua a Jerusalem po iuta. Leo la ko fale nga inga maluma. Yeah. La tau te avese ina fo ile taulanga e faiso. Ma tu ina ai le mea ino sia e fatafuna ina. O le ale me fatafuna ina. Fakafunga o le kaulanga e faias faiso. Ka kovi inga ile atua. Au ka ofir ka kare. Le tangata le na tau fia le vi inga sa ko fa se vi le la tatou anga le o tatou anga e tu le unga me uma haleluya le to tala no ai le fe me yel ta o poi va fa poi luas forma le fitu o le tusia tani elu e iva luas o fitu e tala no ai le kai le la sau le kanga le la sau haleluya matangata le nu o le atua kanga la ia le mafufau kakalis fa morken siang fa alolu ba ile liba ku ngofo kaka konguanga alulu ile ba ko ing pia alulu ba ya ku oka faika anga mulu ofo I kuole olanga waita ile atu wale fia ile atu le fia faita utus asa unge ile lo oka peia o kanga peise angel ai le fia e whaalongo le fionga le atu. Ta pena al mele wotu pui tangata ia. Tangata o le nu o le atua. E koe o sila ele mangu fe ai. Po le antikeriso. Le mangu fe ai. Ni fea ngainga mai. Ma tangata o le nu o le atua. Le ai ele fitu tausanga le ai ele ngae ka umai al tusina. Na ele mta upu na iva alona fai upu e lua furfaro lima lua furuono na e tau mai ai aso le kaimi wako e osi le ngu e o le maliwo Yesu ma le kaimi wako e kaimi muli na e ka umainga ana e tau mai le fea inga wa osi e nune ele nune lea pei umala le fea inga le fata ita inga le fai mai ele tangata lea a olo o a nga imai hallelujah le whaamaonia ma le fulfillment whaataunu wina o mea uma ua feta lai le atua o le atupu. O le mea whaatafuna ina. Ia e whaatafuna ina le malu o le atua. Whaatafuna ina. Ale me inosia e fat ole o tūlanga ole ave ese ina taulanga e whai aso whai so o taulanga ole tatou vi inga ile atua a o oe haleluya ta pena o ia malau vi inga ile atua o afita o awhainga ta vi I o ile atua o ie ilo aile auro ile afi teimi fi ta ma teimi whainga ta ala ke alanga o ile me tō mai e whaamanu yanga oti maleola sila fia ele istangata e oti na oia moia ele istangata e ola moia e ola tangata mole vi inga o le tua e oti tangata mole vi inga o le tua taule le fai bule toru sulua o e anga sala ile whenga inga ele anga ila toi ia te ia I whaole o lenga. Mai wai ka ngaka anga sala ili whenga ingo, ka ngaka I o iuta I o ka ngaka fo I kako e alu le li
ko sau eselme kusale leia ka nga makanga ne wo me o tatu te tangata tonu ai o tapua ai va ia tu wa esele o langa la luku man fal pui haleluya la le watu fal pui ai sia o wana i te va tatu te lo fato ia te ila to ai ka ko uma o ka ko lo le atua tato i lo le atua ai tau mo failo va ai stangata la ele i mawale ali i se me ko ka kalo i fo mo la ko al pa me la be la utala alla la utalo alo fa atu ia te ila to pe atu sa mo le fina ngalo le to olo mo mi e focus la va ai ma ka mo e luma au e ki fai ma e ke pai kua ka mo e luma i ia le ali le fai mai le fai upule o e anga sala i le fenga ngor fenga ngale ale atua ma ngo ole atua ai le ngaka le ka ko le ka ko e kai mingi le ka fa ki ngoinga ele anga i la tou i fa ole ole nga ia me o kala fa ole fa e ma kala ka fa se a ole nu o e wa i lo la tou atua la tou te fa ma lo si ma fai me te tele a o oe a o o le akanga o le ngu e ia ka o le ngu loko ke kele ile atua o le alme o mai sa o aka o le ngu le i taimi le o le se la uongo sfurmongo se la uongo lima se la uongo valu PC o tau sanga o lumana ele mesia kai minga le kupo il mele ia i tamalo le sau o i tamalo le molonga malo si por se la uongo iva se la uongo fapena le taimi o le aile i whanau mai Yesu. Sau i longa malo si e whaaleanga le whenga inga pa ia le atua montangata. Amene. E le leile atua. Ioe, a o e malo losi, ma e popoto, sa ka umo whai ea o a oka ngaka ia loko kikele. Lango istangata o sauta malo a mai oa o tupe o mea ai pe ngo whai aku. Awange i whaasise ina oe ele poto le laulangi mai se meo le laulangi nei o le kupe male fa se ai o ai tele o loa ai pongi sa ai o mata ala we lo o le nu o we lo la to watu la to te fa amalosi male loto tele maloto tele ilo e ao inga ilo le leile atua ma e ilo le me ke alu le langi ma le ola e whaava wele ke le alu file mu ele o estangata e file mu langa le kala le ale atua ia apero amo ia e ilo e no fola ele eis whanga wa apero amo ar kala le ia le atua e no fola whanau le nu ese o le aka o ka uale ka kia ngofo i lalangi ngei ele oskako umu ngei o nune tato o mai ta pena to ai masila mai le atua i lo fa maoni i le atua ma lo i lo le leo le atua ma lo mata i le atua lo ana i le atua mi ngao i le atua e lo a ku la lo langi ngai e no fo la fa na u le nu ese na no fo ai ku pito nu a ta wa le tate no fo la langi o le ai ku pito le mele ka ke ngo fai o le nu fo i la tau te no fo e fa polonga i la tau le kau ke polonga i la lolangi ngai. E ama vai aso e o ese le ama vai tau sanga e fa se lau e o ese mo le o atele. A o le nu o te fa polonga ina o te fa umatia nu na tala le atua ia. O le kala ngoa ngai le kaimi o le kako polonga ma le kaimi ave ese i kako haleluya o satani. Fa umakia ele atua mana ina ia maua so mal ma anga ma ia eiloa e tu oi fofonga o le atua e iai oi fofonga o le atua na te fa amanuia mai a te ita ua malata safaringa vi ia leli deo tusi mai ina ia te ita ua le filinga mata ngofi aua ne i fa seina ita tou haleluya ni oto ni ekalesia po ngaka yakwe maungu o inkupe me fapea ia tato baba ai ile atua mana fa manuia foi tolu fuma tolu
Oe ua popoto ile nuu latou tea o auina atu i tangata e tōtele ka ngakale whaolainga. Ka kai pokoro nga mawhau, ngai kele whakaka whaai ka u whaolainga. Ai e sele mea lai whaalua nga iai. E o mai atu res mai pia leipo mai la kofa mai whaolainga. Ai le whaolainga. E whapea olainga. Whapea ngā umar tala tu sia whaalinga na mata upue. E tolu alo na whai upue iwa. Lai whapea mai. E to tele tangata e o mai i lato fo mai o yu taia i lato aile ai o le sunako satani mai kaulele mai ka kongu aia e o mai fa mai o yu taia i lato aile ai o le sunako satani ana manga onga ia pokolo mafaufau ata mai hallelujah ina ia ile mata ala tato te loa to i fa manu yanga le to need the Holy Spirit. A call for Holy Spirit. Wala au ile atua, fa maua lalo ile atua, hallelujah. Sala moi lumo ile atua, wala uche mo mia lo wanganga pa ia e tai ia ilo pai. Oe o poto o le nuu la tau tea o ina atu tangata e toa tele. A o aso e tele, e pa uai ila tau le pelu male afi, male tafeanga. Male veteina e falongo e mele safeanga i malengu sa ile ainga malosia na tula mele ainga kasi le ainga makua masofa ile kangakale fa ula le pole nganga le nga tiro e tu ile manu malo le tu ko kasi oe mangu malo me peke ngofo ngai ngofo mai fiala o kale sia kalo mo le kale sia ola utatalo le ile atua le kalesia mai perisepa i tiperia wa ingoanga o iaisi i le vale mai perisepa o mai kakai falaka ioanga i mangiang o ke kakalo le vale ale ngofo le kalesia ia anga le leile atua masau le mana o le toto Yesu tupu le malos tatalo mai fo ila atua mo le olo neima ainga ta itasi hallelujah fa amanuia le atua fo ia te ilato ni ia le ali ni ia le atua praise God fa mai e pa u ilato le pelu men ku peki ngale hoki ala e was wa o inga ilako o le atua o taunu unga me unga au e ke fefe le tangata e facilitino. Ia e fefe ile facilitino maleanganga. Hallelujah. E te oti la. Hallelujah. E fasa o ina lo wanganga. Oti le tino. Wale ska ko hurgei. Ngale ar kem gau fioki ai wala o maile to okiloa. Fia ia o faile me ua olo e loa matato mautino ele se tato nuure nei. O le langi o le tātou nu moni. Ai ala kura e le kalia o le langi. E mafua ia ngā ruenga inga whaingai. Whawhewhe o le kangaka, whape ngā mea uma e ke pala ai e ke whewhe. Ua ele tautara sawai. Tō tele fo i ta mawhai mea leanga. Tō tele ta mā mio leanga i tonu a inga. A leo whai atu oe, mana ia o le tina tautara sa. Tō tele fo i tina e whewhe ai ta mā. To tele aisea fa pena le wingole io e fa pena le o tefele tamaltina e lo el tamala e so mai mele le tina ke ia le o fefe ia le ale mana onga o e popoto ya o ina tangata vai o tangata fatala le ma tangata pase e ma tangata le mata. Hallelujah. E o i whaole o lenga, e o whaole o le kuloi singa kama, i lole po singa mea baku iai. Luas furgala oka, e whai mai ai orka kasa orka kare. Whai mai o se ese le manga i o le kare, si le kufa kupe ma. I lai si la fia e le atua i tato Hallelujah. Tonu fo ile atua lana whana wanga le lei atu ile ainga anga le lei atu ile ainga o le winga na o le atua o le anga le lei. Awane i whase ina oi. Aia e tau fia le whengainga mo lo tato watu.
E tātou te ele te mo le manwhea. Le o atu tōsu tōru. O e ua popoto i le nuu lātou tea o ina atu i tangata e tō tele. A o aso e tele e pa uai lātou i le pelu ma le afi. Ma le tāwheanga ma le vete inga. Ia lele. E ti ngā lamana pou. E ti ngā lamana vai tangata nei. E sā lātou tau mo whai ai wha mā losi le nuu mo lātou a inga. Wha pē nā se wa inga ia te oe mā. Ma i tā oi se mea o nta whaia. Tā wha mā lo losi. Tā wha malo losi atu lau a inga, wha malo losi atu lau e kālesia, wha malo losi lau whare whainga aluenga. Hallelujah. Tu e tele me talie i tangata talie i me leanga, me talie i me lelelei a oe. Ia e wha malo losi i le atua. Ia o wha malo losi i le atua. Ia tā wha malo losi i le atua. Ina ia wha manuia, ina i tā ua i le atua. Ia i le atua le vi inga. Ia i le atua le wha manu ma le wha netanga. Praise God. Ono le neitai au. Le tala anga o le tangata lea. Na whai le whea ngainga ma le nuu o le atua. E ia i le teimi o le olo muli mai. Hallelujah. Olo o tātou wā ngā i atu i hai. E osi ai le whea ngainga a Israelu. Hallelujah. E le whainga o le malu fau le tolu i ai malu. Le whainga o le malu. Le utu amatan tātou wailunga o Facebook e ngā i mai ai. E o se le whenga i ngā Israelu ma le manu whe ai. Hallelujah. Ao tangata e le fia o si whenga i ngā mangi whe ai. Wai loa le e tangata. Aia, o le si afa le tausanga ua a mata lona sau loa le afa la leo le fitu tausanga lea. Tolu ma le afa tausanga. Ua a mata i lona saini le vaenga lea. O le ongo. Ua a mata ana va ai mena. Faf, e tau mwhai ave ese atua i tangata, aia, whai upu tangata le ile atua, whai tala ile atua, e winga ese, whai mea leanga ile atua, au whai lai tangata e muli e le manuwhi ai, ua whai upu ile atua. Aisia, langa whola walato i lofa mo le atua le manuwhi ai. Ora fisili we te e tūtū te lea, la moa mai e le atua le manuwhi ai, tofo ina i tātou, o mai le teimi tu watu ai oe le atua e te alu e teifu, wo o le teimi o Saulutonga, wo o le teimi o le meleni uma o whaamurianga le atua, wo o le teimi, hallelujah, e mafuta ai whaale nganga le atua malana whanau, fio mai Yesu, ilo na fio whaalua mai, hallelujah, e nofo tupu i le lalo langile nei, ele koe e rase lalo langile uui, maile uui, mangu leanga mai Papua, hallelujah, hallelujah le mau fale le kaua kulou. Hallelujah mongongi mai o ai fa penga. Ile ngi me fa pe ile la langi le pe afio mai. Fa mai o ane na over aia. De Jerusalem ma fa le nganga o sau mai le langi. Mai ai o salwangi ano io e afio mai Yesu ile la langi nei. Ile to yaini ia me o manale. Na oli ma le fia le ise sami le ise a. No. Hallelujah. Na oli ma le fia. Te nofo le parataiso o le atua. Fai lau vinga na le pau ale o lau maluenga o lau vi inga e te avatu i le atua. Hallelujah. Le to yeinti nga le ise loi mata malingi. Hallelujah. Le ise to e alo tau whaatau se mea ai aia. Wa e nofo i le parataiso le atua. So se me te mana oai. Hallelujah. Ai ale parataiso satani. Nga ole le paafi. Le paafi. Yo o male teimi nei. Wa le mapu leo tangata le fe ei. Fe ei. Le mele la ema na o mai tangata. Fia maua se avanoa. Fia maua se avanoa. E to e sauai awa le au ngā. Ai a oe, le te taalo i le avanoa, awa e te taalo i le avanoa. Ai whaifa le lei le avanoa, ma tā pena ai, mea le lei mo le langi mo le ola e whaavau. Ao tangata lai se oli, ua to e fia maua mai se avanoa. Ai amu ia, oe amu ia, o le te taalo i le avanoa. Aua e te taalo i le avanoa mai le atua. Whamunia mai le atua le nei tae au.
angana le mai o e popoto la tau te a o ina tangata ia popoto sau o tangata poto le nei tai au sau o tangata tambai nei tai o te o ina le valea o lalolangi ma le valea o tangata na iou toftaf i laua meo le lei pe te le fai ese upu ala o shea ma mea uma te whaatino ina ia ilo ai o tangata a meo le lei o le atali i ma le afine o le atua ta mafa aftai nei tai au o Yesu Keriso o le silisili mea uma o le na ia au maia le fe au lau tala le lei o le au maia le whaalotanga o le wha mangaloina i mātou whailele lenga o lona toto uma fwoi na mātou haleluia sa o loto ulu atu le mesi sile o pa ia ono le toto Yesu Keriso wha manuia lau whanau i utangata o istangata e afe ane mai mo mata nei pokalami ia fai wha manuianga laulava upu hallelujah leli ie praise God e manuia le mea alui ai ele foifua mai lau upu ia te oe wha manuia ile nei tae au i utangata wha alongolongo ia fo ile vi inga ia te oe lo mata uto maa ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia leli.